Yao, yao, yao. Ya, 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 ya. Mitsɔ bleku yeye, mitsɔ nuu fɛɛ yeye. Bakayɛ maŋ yɛ dɛ, mitsɔ yeye. Miitao kpeshinyo ni ebayi mi lɛ, nyo yi mi. Kpeshi anɔ miitsɔle wɔ. Yaya loo bamba loo. Ekɛɛ Dantu. Dantu. Akɛɛ Dantu abele, bo nɔ ole too ee, bo nɔ ole fɔŋ ee, momo. Akɛɛ Dantu abele, bo nɔ ole too ee, bo nɔ ole fɔŋ ee. Ee, Ofami Anoma ee. Ee, Ofami Anoma ee. Ee, Ofami Anoma. Ofami Anoma, Kɔle Anoma dɛnɛ. Ee, Ofami Anoma ee. Ee, Ofami Anoma Roko. Ofami Anoma, Kɔle Anoma dɛnɛ. Ofami Anoma, Kɔle Anoma dɛnɛ. Ofami Anoma, Ofami Anoma Roko ee. Wɔshi gbɛ. Ni kɛ gbi kɛ onukpai ni abɛ kɛ sɛɛ, ni kɛ fɛɛ abɛ tsira mɔ. Wɔdanu kɛ shɔ shɔ kɛ ba tumɔ tumɔ. Ni wɔfɔ, ni kɛ shɔ, ni wɔfɔ kɛ shɔ. Kɔtɔkɔtɔ ni wɔkɔ shɔ, ni wɔfɔ kɛ shɔ. Wɔbɛ, wɔfɛɛ wɔyɔɔ biɛ ni wɔba tumɔ tumɔ. Ni wɔsa gbɔ wɔnyi fi nɛkɛ. Kɛ tsɛ tɔ ni ba fɔ shɔ. Ni kɛ ama wa wɔ saki. Okay. Miba. Amen. Tswa omanye aba. Bɛ wula tsɛ ji. Ya lɛ ko. Ani pito kpa kɛlɛ fue. Ao. We kpe ni. Agoo. Tswa omanye aba. Ya. Yɛ kɔ. Tswa omanye aba. Agoo. Tswa omanye aba. Agoo, mama shi. Oh, mini, mini, mini. Nyɛkɛ be lɛ eko aba ei. Nyɛkɛ be lɛ eko aba. Otaamɛ. Otaamɛ. Bɔtɛ di damu. Agoo. Tswa omanye aba. Wɔgbee yafee eko. Tswa omanye aba. Agbe, aŋma, agbe, loko, loko, no. Kɛɛmɔ awie akɛ Kwami. Agoo, naa. Tswa, nyɛba. Nyɛyiŋ la lɛ mli nakai, akaje la lɛ mli. Yao, yao, yao. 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 Agoo, naa. Tswa, manyaba. Wɔgbɛi afee ekome. Tswa, manyaba. Aya ee. Aya ee. Aya ee. Agoo. Tswa, manyaba. Agoo. Agoo. Listen. Yao. Abele. Agoo, no la shi. Abele ko bɛ. Yao. Yao. Agoo. Mo, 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 mo. Oh! Maa eda, aloo mɛi shwɛ ni ka shi. Akɛ mɛi kɛ kɛ kuni ashi. Agoo, nura bashi. Tswa, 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 tswa. Yaa nɔ. Omanye ejwɛ abla bo kɛ toibolɔi fɛɛ. Yoo. Nyɛmimɛi fɛɛ ni kwɛɔ wɔ. Ofainɛ, mɛni kusum wɔna ni afee nɛɛ? Gbɛshimɔ kusum. Gbɛshimɔ kusum, mɛni kusum? Eji kusum krɛdɛɛ ni fata Ga-Dangme kusum mli ahe. Eji kusum krɛdɛɛ ko ni wɔfeɔ kɛjɛɔ afi shishi. Kɛ abele Adaa yibii lɛ jɛ atra yi ni bashɛ. Ni no otsi enyɔ pɛpɛɛpɛ, afeɔ gbɛshimɔ kusum nɛɛ. Ni damɔ shi akɛ bɛ gbɔ bubɔmɔ, ebaajɔɔ klɛŋklɛŋ abele kɛ ŋkatiɛ ni akɛjɛ mɔ mli kɛba, ebaajɔɔ nɔ, koni agbɛnɛ maŋbii bluublu anyɛ abɔ abele ta, aloo abele, fresh abele kpemɔ. Nja abele fɔɔ. Abele fɔɔ. Wɔ akɛ Nuŋua fɔmɔ biɛ dani obaata abele fɔɔ he, ja atsu nɛkɛ kusum nɛɛ, kɛ atsu nɛkɛ kusum nɛɛ pɛ, bɛ Ga fɔmɔbi aloo Ga-Dangme baanyɛ agbɛnɛ ekpe abele fɔɔ. No ji nɔ ni wɔfeɔ. Kusum krokomɛi hu yɛ sɛɛ shi nomɛi teemɔ mli sane kɛha wɔgbɛjianɔtoo, no hewɔ wɔyi kɛ kusumfeelɔi shishijee lɛ, amɛtsu nɛkɛ kusum nɛɛ krɛdɛɛ yɛ Gbɔbu koo lɛ. Ofainɛ, nɛkɛ kusum nɛɛ, Nuŋua pɛ afeɔ yɛ? Nɛkɛ gbɛshimɔ kusum nɛɛ, lɛɛlɛŋ ona akɛ shi Nuŋua pɛ ji mɔ ni feɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Obaana akɛ bɛ abele fɔɔ ehe ni eba, mɔ wɔyaa naa kɛ shia wuji wuji ni yɔɔ Nuŋua fɛɛ anaa, ona akɛ abele lɛ tsɔtsɔɔ jɛmɛ. Etsɔɔ akɛ bɛ wɔje afi he lɛ shishi. Abele ji nɔ ni wɔkɛfeɔ. Yoo, enɛ edamɔ shi kɛha Nuŋua pɛ aloo Ga-Dangme fɛɛ? Edamɔ shi kɛha Ga-Dangme fɛɛ, taakɛ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle. Nuŋua ji mɔ ni jieɔ kusum lɛ shishi kɛha Ga-Dangme bii fɛɛ. Ona akɛ shi kusum lɛ pii yɛ ni afeee yɛ maji lɛ pii anɔ shi Gbɔbu wɔ kɛ wɔji lɛ damɔ shi. Etsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ kɛha Ga-Dangme fɛɛ. Bɔ ni ole lɛ, ni wɔjɛ Misraim mli anɔ, ni wɔhiɛ, ni ji Misraim mli anɔ, Ethiopia kɛ Middle East, Misraim mli anɔ, akutso ba, Nuŋua mli wɔkɛ abele ba, ni wɔnyɛmimɛi Mashimɛi ni fata he, amɛhiɛ ŋmaa, no hewɔ ni akɛ shi adu ŋmaa yɛ Mashi, shi Nuŋua tsuɔ abele yɛ mli. Ni abele lɛ no ji nɔ ko krɛdɛɛ ni akɛyeɔ afi lɛ ni ji gbekpele lɛ. Ni wɔ Nuŋua Gbɔbu wulɔmɔ kɛ wɔtsɛ damɔ shi ni akɛtsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ kɛha Ga-Dangme fɛɛ, bɔ ni afee ni afi lɛ anyɛ aye emuu, ni jɔɔmɔ kɛ dromɔ ni kɛ nii yɔɔ mli kɛjɛ blema. Kɛ wɔye afi aloo wɔye wɔ la kɛ dromɔ ni kɛ nii, ekwɛ ni fɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Oji sɛitsɛ yɛ Osu. Osu ejɔko lolo. Afi nɛɛ ni adu ŋmaa, wɔna akɛ afee kusum loo ŋmaadumɔ kusum yɛ hei srɔtoi srɔtoi etɛ. Mɛni, Nii Tɛɛ nɔ, Oklemeku bii amɛkpe Guawe. Nuumo Osikan, lɛ hu etee gbatsu lɛ. Lɛ ni Nuumo Nɔyɛ Osikan Kpeneku, lɛ hu efee yɛ Baakɛ lɛ. Oji sɛitsɛ. Wɔŋgbɔ fro nɔ yɛ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, mɛni ba te Osu lɛ, ejɔko, oto, mɛni otsuɔ yɛ? Ni Osu maŋ efee bianɛ, hewɔ, mitanko eshɛ, yɛ Tɛɛ nɔ We, ni mikɛ daa shwie shi, kɛha wɔwɔji etɛ, ni amɛyahi ŋmaa, yɛ hiɛmɛi, ni amɛba shia, ni amɛkɛ jɔɔmɔ tsu abatsɔ yɛ Tɛɛ nɔ We. Hewɔ nɔ ni ji gbɛfaŋ gba sɛitsɛ, efee yɛ Tɛɛ nɔ We. Shi bɔ ni maŋ efee kɛ bɔ ni eyaa lɛ, hewɔ mikɛ mihe bɛŋkɛ mli. Ni mitsɔ tsɛ, ni maŋ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ mli, ni ekɛɛ eye maŋtsɛ aloo eye maŋtsɛ, ejɛ mi Tɛɛ nɔ We, etsɔ ejɛ mi. Hewɔ esaaa ni majie mama Aloo mafɔ mama yɛ kɛ o. Aloo maye o ya ni mawie nɔ ko bianɛ. Shi mikɛɛ Osu Tɛte kɛ Tɛtɛ. Osu gbekɛbii, oblayei, hiimɛi, mɛi ni ta tso kuya nɔ, mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Mɛi etɛ ni kɛ amɛyeɔ maŋtsɛ. Ekome pɛ ni baata sɛɛ. Kɛyashi be ni mikɛ Osu onukpai, Banaku yɛ shɔ, ni yɔɔ Osu, eta shi yɛ tsu mli, ni wɔkpaa he. Ni nɔ ni wɔyaje kpo yɛ sɛɛ tsu mli, ni wɔkɛbaaŋmɛ maŋbii ahiɛ, ni wɔbaafee nɔmimaa kɛha mɔ ni baaye maŋtsɛ. Bianɛ, wɔkɛɛ Osu ajɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni fee nɔ ko ni kɛye maŋtsɛ. Sɛi Kwami, mɔ ko mɔ ko tako, ni mɔ ko mɔ ko hu enako. Kɛyashi ŋmɛnɛ ni wɔta shi nɛɛ, mi sɛitsɛ, mi pɛ, mikɛ mɔ ko baaya sɛi naa ni matsu he nii. Ni mikɛ mɔ ko yako sɛi naa ni mitsuko he nii. Maŋtsɛ, oye yɛ oshia, shi oye yɛ Sɛi Kwami. Tswa, ni omanye aba.